Sidli long lai a nawk bawl kai ve uh a. Sidli long a tan li, tan nga pawl hi na, tua teng tawh bangcia biakna sang a ang kihei suk kha hi ung. Tua khit ciangin ah Lawm Pau lam leuleu ciang a, a tua bangmah Sia Lian Pau i tabeh tatak hi a amah. Ka telkhialh kei leh, hia mun lai na amah bangcia tang suah ai na. Tang buan li pana tang suah a neu lai. Pek pana tang suah ang, ei Seven Day sung lut hi na, Sia Lian Pau khut sung pana lawi bual pana ang khang khe ngiat. Kei bang tua pek pana a kikhawl toto, tua khit ciang a Miangmia leng suk, Miangmia pana Mimiu ah, Mimiu ah Sang Hong pawl hi uh ngei ko, hia Sia Kai Dal te pawl tawh. Kei bel semester khat maw, semester nih maw, keng lawmte koi ciang tung to hiam kithei nawn lo. Ci bang hi na, Sia Lian Pau khut sung aih cia, thu la gen thei, la la sa thei, guitar la tum thei, piano la tum mek thei, baya la kai thei. Drum zong sat thei lai, vek a hi thei. Dente, a thugen tawh la sak tawh ang thuah le ba nop mahmah ding hi. Sang nop mahmah kha ding hi. Tawm khat a huih bung kha nuam lo bek hin tawm khat kha le bek. Tangkim Pu Sang. Muan wei le kilawm zaw phial hi. Tampi tak. Denin lawm mang kun a beisa hun gen in ah, khangnote in ah, tu hun ciang ah, na theih ding uh bahuh tuh ta khat kong piak nop khat ah. Hih siate khawng kuate khawng thu gen ciang. Tua hun lai in ah, ko ka tua cih lai hun. Ai kei leh. A tua cih hi ven tua lai. Ong cih khat a om leh. Kum 40 gual a tawm pen naih ta hi. Cih. Khangnote in nong telsiam ding uh tua zong theihsiamna khat ci ni. Tuna hun pisap nading in ah khangnote la pawl ngai ni guai. Khutbetna tawh muak dih ni, khatvei kithak suaksak dih ni. Makai teng mata kikhan gol mah bon a mel uh kisun thei pilhpilh mahmah uh ei mate, hiu heu geuh. Khangno teng hong kah tawn la, Pasian min phatna nei khawm ziah nei le. A manpha pen Lai Siangtho hi. Pasian kammal Lai Siangtho hi. Lai Siangtho hi. Lam man hong hilh. Lam man hong hilh. Hong cing hong kem. A pung mite. A pung mite. A phung to hi. Hong phung to hi. Lampi mana. Lampi mana. Hong tonpih hi. Lai Siangtho. I el lim pen, i mel lim pen, Pasian kammal Lai Siangtho hi. I tuna in ken ka sasa ding. Halleluiah. I el lim pen, i mel lim pen, Pasian kammal Lai Siangtho hi. I tu khempeuh ra in ka sasa ding. Bang en gen ding. A tawntung in. A tawntung in. A manpha pen. A manpha pen. Lai Siangtho hi. Nisim hi. I nuntakna. I nuntakna. Hong hung dimsak. A hung dimsak. Pasian kammal. Pasian kammal. Lai Siangtho hi. Lai Siangtho. I an lim mite, lungkim mite a dingin ah, a dingin ah, lungnopna le, lungnopna le tawldamna hi. Nisim in si ding mite, si ding mite hong ginkhia hi. Hong honkhia hi. Nuntak tawntung, nuntak tawntung na hong pia hi. Lai Siangtho. I an lim pen, i meh lim pen, Pasian kammal Lai Siangtho hi. I thu lai-in ken ka sasa ding. Halleluiah. I an lim pen, i meh lim pen, Pasian kammal Lai Siangtho hi. I thu khempeuh ka sasa ding. I an lim pen, i meh lim pen, Pasian kammal Lai Siangtho hi. I thu lai-in ken ka sasa ding. Halleluiah. I an lim pen, i meh lim pen, Pasian kammal Lai Siangtho hi. I thu khempeuh ka sasa ding. A manpha pen Lai Siangtho hi. Hih an lim pen, hih meh lim pen, Pasian kammal Lai Siangtho lim zaw lai mate. Cih tawh, aw hoih tak tawh Pasian min hong phatsak hih lai munah om khangnote tungah nakpi tak lungdam ing mate. Aw zong hoih sang, keyboard tawh zong kituak pianpian ka ngaih le mate. Mat la dih leng bel 99 mat khat khiam mate. Tua hi tu-in a keyboard in a na tak tampi tak control mate. Tua ciang 99 pia ing, a mat ka lak ciang maw mat khat. Hia keyboard tung om lai maw. Cih bang mate, khangnote a manphat dan mate, tuni-in a gen nuam ka hih manin ah tua tawh kizui in gen ing. Tua bek tham lo dena langsa, sawlungsa hi zongin mate, nak lungdam ing. La tampi tak a phuak zo ding le la tampi tak a sa zo dingin ah i biak Pasian in ah ei khangnote ahi zong mate, la watana neite mate, thupha hong piaksak ta hen. La kei bang ka paina peuhpeuh ah la dawng khat khawng peuh ka neu a kipan la dawng khat ngah, lot ngah, tu dong masa sa nuam, hoih ka sak bel pawlkhat om maw. Ci-in tua la dawng khat bek hi lo in ah bangci leng la phuak theih ding, keyboard lei kul mate, keyboard neih kul, piano lei kul, tuate tawh tukhawm lehang, tuate in la hong phuaksak thei mate. Keyboard tung panin la kingah thei, aw kingah thei. Tu-in ah bang lasak dan tam mahmah mate. Nam nih, nam thum, nam li bang tawh la kisa thei ve. Satu Malaysia om ciang tampi tak i theihna khang maw. Thu masa ci ni. Kha le tuni-in ah kei, dana siap chairman pa in tampi tak meiset khin mate. Amah bang pen, ka pu ka neu lawm ci-in amah ka neu lawm khat ahi mate. Kithuah khawm, tu-in ah hih lai Malaysia kimu kik. Mimiu a tawm khat om khawm, Mimiu bang nuamsa lua. Mimiu sang kihon tu ngaih ciang amah tawh vak khawm, kithuah khawm. Nuam a sa mahmah hi ung mate. Tua laitakin ah tuni zong gen ding ka cih. Mimiu a thugen, a tangthu gen khat pen tu dong phawk lai kei ve. Hoih sa mahmah. Nungah ka tangthu gen bang mate. Ei ua hun ma Holland gam a thupiang, Netherlands gam a thupiang taktak khat mate. Naupang no khat i citahna amah gen masa kei ve. Tun ka lungngaih kik ciang pen nak hih luai maw tun. A hoih dan tua kammal. Tua pen ama tung pan ka zang masak penpen, amah zaw piang taktak mah ci. A piang taktak mah hi mate. Piansaknate lo a ci lo, piang taktak mah thu hi mate. Tu hun dong anah kigen lai ciang. Ci tu-in ah amah tawh kimukhawm kai ciang kipsak pah ni mate tua. Ina hih lai munah Kahpi Sia Thu Mungte hi zong, hia Mangpute hi zong mate. Ka lawm lah hi la zahtak. Ei ang ei pawl pen bang ci hiam cih leh kimu le hang kisanggam ho pen kiho den mate. Tuni pan Malaysia pan anah koi lai munah gamdang khat a pai leng ei pawl biakinn sungah i leh kiho thei pah mate. Ki-uitui pah ci ding hiam maw? Mate kisanggam bawlsuk ziau. Tua anah ei pawl nungak tangval pen a kingai lo tampi tak om mate. Zi ding pasal ding a kitum thei lo tampi tak tua hang ai tam. Ai Pasian thupha ci ni maw? Kisanggam hosuk ziauziau mate, kinnkuan hosuk ziauziau, tua pen thupi ka sak mahmah khat hi maw? Ci. Tua le kei pen kai le ka pianna khua pen Buanli, ka minpi pen Pau Lam Cin mate, hua zong kinah. Hiah Niangpi cih takin ah ka lawm Pau Lam Cin ci minpi man sam zalzal lelleu cin hi mah, mai a sia bel kei sia ngah ding kilawm kei ci tak in. Hi in ah khua teng in ah 92 kum in ah Sing Unau sang ka ka, mate, Seven Day sang ah, tua zong kuang sawl zong tuan khol kei, mate, ka u pasal khat nung kum sawn, Mali ka tun zong nusia pen hi a, tua leh sang va kah in, hong ci dihdih mawk Seven Day sang ah, a tua Seven Day sang cih la kithei peuhmah lo a, koi a om hiam Seven Day sang ci. Tedim ah, Tedim ci leng la, ei khuata pan a kikhangkhia ih ciang a mate, Zolai tan li ciang bek kikah ih ciang a koimah kipaikhia ngam lo. Ci, tua leh koi lai om hiam ci, Kawlpi tuaksuk demdam sam. Sum neih sunsun tawh 500 khawng tawh maw. Tuaksuk tua pan a Seven Day sang kom ci zong. Tua pan a Seven Day sang ka kahkhia a. Tua tung ka kah, border ka lut tung ni bang sun an ngawl hi ngei. Sia Zo a theihna om uh tam. Kawlkam la kithei lo. Mizo kam bel mal khat mal nih ciaugal tawh kinai ciang mate, kithei sam. Tua leh border ukpa in ah Sia Zo a ka ci in ah, an ne khin maw ci. Sia ken ne nai lo ci, dak ging, dak kitum vava pen za napi kei va pai lo he. An ngawl, tua ciang Sia Zo a nong paipih in ah border sungah an ne ci bang mate. 92 kum in ah Seven Day sang pan khang kahkhia in. Tua tawh zong la tawh kisai mate, kei pen la uk gige khat. Lasak uk mahmah. Tua Sia Do Khup la phuah cihte pawl, tuate pawl i neu lai pawl mahmah i cia kisasa. Tua leh tua kawmkal panin ah Sia Do Khup i tunute khat, Singgial Niang. Sia Cin Ngaih in thei inte, Singgial Niang mate. Pawlkhatte na kinak thuah luangsa i cia Pau Lam Niang bang ci zen mate. Maw. Ci. Tua nu tung panin zong la tampi tak lasak dan. Ei khuata pana khangkhia i cia lasak dan kithei lo. La sa le a tawpna tum tawngsak lalak. Tua leh na min bang hiam ci, aman zong pakta pian ahih cianga a Pu Do Khup late ka saksak leh. Gen ngam lo i lailai. I khuata nuntak zong hamsat dan khat mate. Na min bang hiam? Pau Lam, ai ke Lam Cin. Ci khualam a te me Cin Puang ci ciam a ka nu nung neu phuahna maw. Cin Puang ci sai cia gen ngam lo lailai. Tua tak cia tua leh, na min Pau Lam Cin ei, ci tua pana pen a paisuak dan hi, 92 kum amah ka min hong phuah hi Pau Lam maw. Ci ni. Ci amah zong ka lungdam mahmah, lasak dan zong kia ding a ka ci uh sianpi khat ci ni maw. Lasak dan la koi ken bia tawpna tum tawngsak laklak e. Tua cia amah la lungduai mahmah, yen guitar la tum thei pha nai lo. 3 4 ci mah, 6 8 ci mah, 4 4 2 2 ci mah. Numei khat a heng tuate khawng man pen na siam lo cia tua tung pana na lasak dan mate tampi tak hong hilh a. La pen a tua mun tua awi ding, a tawpna mun awi ding a kisap leh awi ding. Tua cia i khuak a ging ding om a, i gawl a ging ding om a, i gil a i sak ding, i gil a i zat ding zong la om hi ci. Lungduai tak a la hong hilh tak ciangin ah la pen tawm khat a sa thei hi. Tua ciangin ah hih ei pawl sung pan kitheihna tamzaw pen la lam hi mai mate. Pawi khawm le Golden Jubilee Sing Unau bang kua teng pai. Tua kei lam a kai pa zen kai ve. Sia Khian Gon pulpit tungah ding ciu cun mipi lak pan Pau Lam pai uh cia lam a kai mate. Golden Jubilee 75 mate tua pen lasa pa hi ngei. Lam a kai a maw. Sing Unau biak en leu cin na mit khaun bang thei ta, mandat lam bang hoih lua kisa nang lukhupi khat bang deta kei mate. Ci dan. Lasak dan mate, la lam tawh cih bang. Tua kawmkal panin ah, ka neu lai tung pek pan Seven Day sang ka kah man khat vei hong gen khin ing. Misi sa ding hi kei bang, ka nu hong puak thei ka neu lai in maw. Ka nu hong puan a si ding cih zah dong hong lamen. Tua kawmkal panin a zatui a vom gilgel khat, hih tan khat hong sun ci. Ka phei a maw, tua panin ah bangci tawm khat zom, ka zom mahmah kim lai pen ka mit hakin nak thei in ah, tua panin dam takin a kang toto a dam hi. Hih lai mi nu hong puak i thiam diam, kei ka nu hong puak thei ka hi ve. Dam het lo. Taktak ci leng misi sa tho kik ci ni mate. Tua kawmkal pan Pasian in ah cidamna hong pia in ah tuni ciang dong Pasian hehpihna tawh zato in tung lua mate, na gim lua na ci om lo. Tua kawmkal pan ei pawl border pan, Seven Day border pan ka kah tak ciang a border sungah cina lua cih bang zom lo mate. Ka nat leh naptui bukkhuh mate cih ciang bek tawh tu ciang pen ka cinat ahi a. Ka nuntaknate ka et tak ciang Pasian i hong kepnate mate ka ngaihsut ciangin ah lamdang sa ing mate. Tun Malaysia hi leuleu. Mi gam mi leitangah mate ki-om in ah sum le pai lunggulh a kipai. Kei bang pen a ut lua pai lo ci mai ni Malaysia bang maw. Ahi zong Pasian in Malaysia hong kha in ah Malaysia sum le pai kizong, hamsapi tak kizong, ut lo pipi mate. Bang hiam cih leh ei i watana lopi tawh an kine mate, pakan kisil, ahi zongin ah aksa voksa mate, bawngsa ki-at a tua kawmkal panin ah hamsa mahmah mate, cih bang. Tua leh lai mun ah bang hiam cih leh a nuai-ah ka deih mahmah lai khat. Peter masa a lian 3 a neu 6 le 7 et tak ciangin ah a nu sung panin ah a suah tung mi khat ci, numei maw pasal maw kithei lo. Khebaisa in a suak hi ci. Mate, nu gil sung pan suak khia in ah khebaisa in suak a, a suah tak ciangin ah bang ci, tua leh a nu in ah khutdawh ngen dingin va pai hi ci. Khutdawh ngen ding a va pai tak ciangin ah tua leh koi lai mun ah hoih kongkhak kiangah ci, mate, Jerusalem biakinn mah hoih kongkhak ci se. Tua lai a nu in ah khutdawh ngen dingin ah tua tanu pen, a ta pen na tutpih hi ci. Tua leh ta mihaute khawng hong pai in ah, mihaute khawng pai tak ciangin ah bang ci, aman sum na ngen, tua khit ciangin ah Pasian nasem Peter le John, mate, biakinn sungah lut ding a muh tak ciang hoih kongkhak kiangah tua nupinu in lametna tak tawh hihte nih in sum nei ding a bang ci. A et tak ciangin ah huhna na ngen, khutdawhna na ngen, a nu in ah khutdawhna na ngen tak ciangin ah bang hiam cih leh ken kong piak ding sum le pai ka nei kei mate, ahi zongin ah sum le ngun, kham le ngun ka nei kei mate, Lai Siangtho pum kibang ken sum le pai nei keng, kham le ngun ka nei kei ci. Ahi in ah piak ding dang nei keng, Nazareth mi Jesu min tawh ding inla kalsuan in, a cih tak ciangin ah tua khutdawh ngen nu i ta pen mate, dam in ah ding to in ah kalsuan in ah a din tak ciangin ah biakinn sung lut phei in ah Pasian min phat ci hi maw. A phei a suah tung a kipan khezaw khat, a dam het lo khat mate. A nu in ah khutdawh ngen, tua panin ah Pasian vangliatna mu a biakinn sungah lut in ah Pasian min phat hi ci. Mate. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho sungah a pahtak mah, a pa lamah ka pahtak mahmah kua hiam cih leh Jobah. Jobah pen bang hiam cih leh kammal ka ngaihsut tak ciangin ah Pasian in hau, a hau mahmah, leitungah mihau pen zong a kiciamteh mate, neih le lam gan ahi zong mate, khawi ahi zong a hau a kiciamteh. Tua leh Pasian in muang mahmah in ah hua lai ka midik Jobah ve tin ci a, a khem dingin ah Satan sawl. A sawl tak ciangin ah Satan in zet pah ziahziah, a nuntakna lungtang la kenla va ze tin ci. A cih tak ciang neihsa teng khempeuh bei, a tungah meima tum a, meima zong dim. Tua tak ciang a zi nangawn lungkia mate, a zi lungkia, i biak Pasian man lo hinteh ci. Ahi zong Job in kammal bang hiam cih leh a neihsa teng khempeuh bei. A zi nangawn lungkia, i biak Pasian man lo teh Pasian laih ni ci hi ci. Tua tak ciang bang ci hiam cih leh Job a kammal khat, hih ka pumpi khempeuh than in hong ne khin zongin ah hih ka mittang mahmah tawh Topa Jesu hong kum kik ka mu ding hi ci. A mittang tawh mate. A neihsa teng khempeuh bei. Tua khit tak ciang a Pasian in ah Satan in zet zo lo in ah ama neihsa teng khempeuh pia kik in ah hi. Ahi zong a tate leitung a melhoih penpen ta numei li nei, a ta teng pen mi melhoih mahmah hi ci, mate numeite maw. Leitung a melhoih penpen ci leng Lai Siangtho sung mah ta teng bangca heu hoih tam. Kawlten nattami tawh kibat cih phial lai tam. Hoih lo mahmah ci. Tua kawmkal pan a pial khak loh nadingin ah mate, mawhna bawl loh nading, zetna pan a puk loh nading ci-in ah zingsang nitakin a biakpiakna a pa in ah bawlpih hi ci a ta, a tun numei teng li maw. Hihte nih pen kia le thu masa mate ci ni. Tua khit tak ciang den a i Lai Siangtho simna lut le hang. Timote masa a lian 4 a neu 11 le 12. Khat veng sim pha ning. Hih kammal pen ka deih mahmah kammal khat hi a, ka tangval no lai pek pan a ka kammal, ka zat mahmah kammal khat ahi hi. Tun zong bel tangval lai veve mate. Den a Mangpunte, kei sang teek zaw ci teek nai dek lo e mate. I mai lam a dih a boxing kitum nuam lai mate. Timote masa a lian 4 a neu 11, 12. Hih thu vaikhak inla ci, hilh in. Khangno lai na hihna hangin kuamah hong kisimmawhsak kei in ci. Thugenna, gamtat, ngaihsutna, midang itna, upna, sianthona sungah a um mite ading lim na suak in ci. Hih tung pen ka neu lai khangno lai pek pen hoih ka sak mahmah kammal khat hi a, tun khat vei kong gen kik hi. Mate, khangno lai na hih hangin ah mite simmawh dingin na om kei in ci. Hih tawh kizui in kei la dawng khat pawl mah a lot ngahngah ka hi a. T.S. Khai lasak, na pal lai ni kuamah kisimmawhsak ken. Tuibuasa kiluak kik thei lo a ci mate. Tua kammal, hih pen la tawh na om pa. Pangpi pawi ah, pangpi ah hua mission, biakinn a lut phei leng nupi khat in, nungak hampian khat in ah, "Oi, na pal lai ni hong pai ei," ci se. Mate, ka min thei lo na hiam ci leng la theih tuak veve sam napi in, "Na pal lai ni kuamah kisimmawhsak ken ci hong pai ei," ci se mate. Ci bang, hih kammal pen hoih ka sa a. Tua leh ka lak ding hih lai bang teng lak ka hiam cih leh, thu li, khatna, thugenna, gamtatna, gamtat ngaihsutna, mate, midang itna, ci a tomin ka la suk a, hih lai mun ah ei khangno ta dingin ah, ka thulu dingin ah khangno le thaltang ka ci a. I khangno thaltang pen mate, thal lawng dimin a nei mi pa pen, a pa pen bangzah lungdam ding hiam? Thal lawng dimin ah, a lawng dimin ah thaltang a nei nupi nu pen bangzah lungdam ahi ding ahi hiam mate, cih ka deih hi. Tua manin ah hih lai mun ah a thulu ding khangno le thaltang cih kong guang gega hi. Khatvei lai in ah khuanawl khat ah meigong numei khat om hi ci. Meigong numei khat om in ah tua leh an nel lawh khat zong hi lo, hai khat mate, hai khat bek ni in ah lawhpi tawh se, bang ci ei lam lawhpi mah kici mate. Lawh tawh sep sep sep, ciangmang tawh haih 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 maw. Tua tak ciang tua nu meigong nu in bang ci hiam cih leh, "Ken lah kuamah eng lo, kei lah kuamah hong eng lo," ci. Tua sep a lo, an nel pen lungkim luan haih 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 sep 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 hi ci. Tua tak ciang a bang ci hiam cih leh, amah pen an nel hai khat a neih tawh na lungkim mahmah mate. Meigong numei khat in ah tua an nel hai khat a neih tawh pen na lungkim mahmah, na lungkim mahmah, "Ken lah kuamah eng lo, kei lah kuamah hong eng lo," na ci. Ci bang mate. Tua leh khangnote aman hih meigong numei nu in ah an hai khat bek ciang tawh lungkim ahih leh ei tuni in ah mate thai lak ding. Hih lai mun ah bang ci hiam cih leh, thugenna ci. Thugenna i cih tak ciang ah koi mun ah thu gen ding hiam mate. Action neih kul mate. Tu in ah khangno mi tampi takte in ah advance bang kizang mahmah hi mate. Mite mai ki-advance zaw, mite sang ah kimaidawk zaw mate. Min guitar tum leh en keyboard tum dei ta mate. Tua tak ciang ah hih lai mun bang deih ka hiam cih leh, khangno hih leh ci ni in ah i nikte in i puansilh mahmah zong mate, i sam e. Tuni i sam bang pen mate i khuak tu laitak khat veivei kikim mahmah, i khuak om nai talto teng maw. Kheng cip kei. Sathau bang nuh siset pian ni mate, tua leh khuak nuam, i lu zong nuam. Mate kizem pian mai ding. Mi lak ah i pai leh zong, zum khawng i pai leh zong, office khawng i pai leh zong bang ci kizem siset lehang i mai-a te sang hong sam masa zaw thei mate. Khangno a thupit dan mate. I lungsim kinemsak lo i khauh ding mate, mite sang i advance zawk ding. I nikte in i puansilh mahmah zong mate. A kipan na na sau na, na kei mate. Khangno a thupit dan mate, tina ka gen a khangno le thaltang ci, thaltang pen bang ka ci, sing khat va kap lehang. Ahi zong kei bang ka neu lai saili ung mahmah kei, saili khat tawh vasa beng. Hiah sailung thungdim khat pua mate. Vasa beng. Tua sailung i a khauhna, sailung tang i a khauhna le khangno na na gente ahi ve. Tua hi ciang ah i thanem hun zong tampi tak om thei ding. Ai, mite mai-ah advance action mate, mite mai-ah kimadawk zaw ahi ve. I madawk theih na bang kisam. I pilna i neihsun, i siamna i neihte mah kisam mate. Tua hi ciang ah khangno i cih i khangno hihna i dintan zawh nading mate. Tua ciang a nuai-ah gamtatna, gamtat ngaihsutna ci. Kampau, gamtat ngaihsut kampau mate. I kampau tak ciang i kampau in ah hih i lei in mah mate. Kawlte in sia neh tu a cih dan i lei neh i ha mate. Hih pen mi tampi tak that thei mawk ahi ve. Numei khangno a theihsa, pasal khangno a theihsa, sisuk o, pul sisuk o, kici ziauziau mate. Tua pen i pangguk kitup basang na zaw mate. Tua ciang gamtat kampau, hih i kammal zat khiat in ah, i Khristian mate, i tapidaw hihna, i khangno melhoihna, i khangno thahatna mate, tuate i lahkhiat ding mate. Hih tawh kisai in ah khatvei ko vengah phone sai ka lut leh, kei zong Khristian khat hi napi in ah Sente khat, papi khat hong lut to mawk e phone sai ah. Hong lut leh hih pa pen a mel Khristian mel si e ci ka dot leh kei Khristian hi hong ci e mate. Tua hi ka deih. Gamtat kampau mate. I Khristian hihna pen i lei pan maw, i maipuak pan maw, i lahkhiat theih ding, bangci lahkhiat ding, i hanciam ding mate. Tua thupi sa, i khangno mel hoihna mate. I pal lunnate mate, pammaih mawk paih lo in ah i zat siam theih ding mate, khangno khat i hihna maw. Tua khit tak ciangin ah hiah Paunak a lian 10 a neu 10 ah, kamtam paute kamtam khial a, pau a kipte mipil hi ci leuleu. Kamtam paute kam khial a, kam a kip zote mipil hi ci Paunak in ah. Paunak in bel mi tampi tak thu hilh mate. Tapil in a pa lungdamsak a, taha in a nu dahsak hi mate. Naupang khat neu lai lampi man tawnsak le cia tek dong lampial nawn lo ding hi kici zatzat i neu lai mate. Proverb chapter bangzah thei nawn lo kei bang mate. Kici satsat kei ahi ve. Mite sak i mai dawk zon i mai tan zon a mate. Tua le khatvei siadaw khat in ah, Kawl RC phungzi khat maw, RC phungzi khat in ah ko khua hong pai e. Kam tawm pek mah hi ve tua pa. Kam tam pau lo, a pau ding pen bang cia siadaw ko hia ka khuapihte ka lawm kap pau ka ci khat tawh thu va dong. Topa aw nang kam tawm si teh cia va dot leh, ken thu khat ka gen ding tak ciangin ah kammal khat ka gen ding ciang second 3 second 4 bang ngaihsun masa in tua ciang kam ka pau hi. Ci ngiat mawk leuleu mate. Hih kampau in zong mate mi khong mawk thah thei. I kampau kammal hoih lo khat pen mi khat in sawtpi tak na ciamteh leh ei a ding in ah hoih tuan khol lo mate. Tua ciang hih i kammal khangno lai mana i kammal zat i kampaute mate. I kidop siam ding a, mite mai-ah i khuavak i tansak ding mate. I khangno hihna, i melhoihnate mate. Midangte itna ci a nuai hiah. Midangte bangci it theih ding mate. Midang itna ci pen hamsa mahmah mate. Biakinn sung khat a tu nangawn ki-en tan nuam mate. I gal khat tawh tukhawm leng ki-en tan nuam leuleu ve, kimudah lua kisa maw. Tua le midangte bangci it theih ding cih bang mate. Midangte in itna hong koici theih ding. Itna pen bangci lahkhiat theih ding hiam mate, midangte itna ci hi. Hih lai munah bangci hiam, Johan masa a lian 4 a neu 8 ah, a it thei lo mi in Pasian a thei kei hi ci. Pasian in ki-itna hi ci. Itna i cih pen hamsa mahmah mate. Mi khat i it sangin ah khatvei temta khat tawh in va dok in ah that ziau le hang pen a ol zaw ding khat tawh kibang. Ahi tua pen Pasian in deih lua itna mate. Koici bang itna nei thei ding hiam? Midangte in ah itna koici lah theih ding i hi hiam? Midangte tungah itna bangci piak theih ding hiam? En i piak masak kul mate, ei tung pan i itna i lahkhiat masak pen mite in itna i lahkhiat masak kul hi. Tua le en i itna pen kithei hi. Galati a lian 5 neu 22 en le hang, Kha Siangtho gah in a ki-itna, the fruit of the Holy Spirit ci mate. Kha Siangtho a gah in ki-itna, lungnemna, lungduaina, itna, migitna, hehpihna cihna nei suk diuhdeuh ei ve. Tua le midangte it theihna ding Kha Siangtho a gah i neih kul mate. Lungduai. Lungduaina pen bang hiam cih leh khatvei mi kitawng in ah heh lua mahmah in ah, lawm aw nang kong tup tang ci-in a pa ma kawm tum. Ei no, na pangbuk kong tup tang ci-in a pa ma kawm tum demdam pong maw ka hi mate. Tua zong lungduaina lamah thupi veve khat hi mate. Cih bang lungduaina thupi dan khat mate, lungduaina zawhna hi mate. Ci hi hiah lungduaina khangno lai lungduai ding. Ahi hang zong lungduaina zawhna hi mate, lungduaina migitna heh pen, mi hehpihna. Tuate nei le hang nang khempeuh mawh kimaisakna mate, itna man kingah pan hi kici hi. Nidang lai na ci mate. Him itna tawh kisai in ah Holland gam a thupiang taktak khat. Ya, ka siapipa in ah hong gen sawn tun khat neng gen kik ning. Kei hong tha ngah ing. Nidang Holland i cih pen masa in ah Netherlands gam pen Holland. Holland gam hi in ah, ahi zongin ah bawngnawi pianna gam ci mate. A gam, a company pen Holland ci, bawngnawi pianna company hi ci. Tua hi leh Nisim in ah, kum khat in ah, a khua sung, a khuapi sung uah tuihual pai den hi ci. Tuihual pai den tak ciang a khuapi sungah om suang manphate zong ah, van manphate zong ah, inn le lo teng khempeuh a tuihual in nawkkhia den mawk hi ci. A neihsa teng uh bangci taimang den maw? Tua le bangci kep ding hi hiam, bangci ding hiam ci-in ah, a khuapi sungah omte uliante hong kikum maw? Hong kikup tak ciangin ah, tua le khuapi uliante in ah, tua le kulh ciang ni, kulhpi ciang ni ci-in ah, tua tuihual pen pai kum sungah a taina pen a dal dingin hong sawl uh hi ci. A dal ding hong sawl tak ciangin ah, tua tuihual paina pen daltan, tua daltanna pen naupangno a tomin gen ni. Naupangno khat in ah, hih zah a kum sim a, suang manpha van gil teng khempeuh tai den. A tai den tak ciangin ah, bangci ding hiam ci-a kidalna pen a en ding ah naupangno khat pen va pai hi ci. Kum bangzah pha hiam bel thei keng mate, naupangno khat ci ziau ni. Va pai in a vet tak ciang hoih sa lua mahmah in ah, a kulh tungah hih bangah bangci a tua kulh ciatna tua pai phei kiukiu in a na om leh, a nuai-ah a vang neu khat na om ci cia khat. Aw, hih mawk peuhmah nitak lam pawl hi leh kilawm mate. Zan thapai tui in nawknawk leh, gol tektek mawk leh tua taih vang ding a. A taih van tak ciangin ah, a tuihual in ah khuapi sung khempeuh nawksia kik ding hi ci. Tua tak ciangin ah tua naupang in pan a muh tak ciangin ah tuaksuk in ah a khut pek tawh nakpi takin hucip hi ci. A khut pek tawh hucip tak ciangin ah zingsang khuavak dong tua le zan thapai a sanggamte in ah zongzong, a nu a pate in zong, i naupang pen zan nitakin ah mang hi, koi om ding hiam ci-a zonzon tak ciangin ah, a khuanawl ah mate, va zong kawikawi. Tua tak ciang tua tui dalna, tui kulh, bang le, taih pangah a naupang pen na tui lakah na om khiukheu hi ci. Tua tui lakah na om khiukheu tak ciangin ah tua naupang pen bang ci hiam cih leh, nang bang hia pai na hiam hih lai-ah tui lakah na guak tangin ah ci. Tua tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, zan nitakin ah ka vakkhia a, ka vakkhia a, hih uliante i nasepsa mate, uliante i nasepsa, i makaite i nasepsa pen bang ci hiam cih a inn ah va pai hing ci. Tua ka pai tak ciangin ah hih a nawl khat a na vang kiukiau in ah, a na vang kiukiau pen, hih in ah tu, zan thapai tui nawknawk leh tuihual pen khauh lua mahmah i tak ciangin ah, a tui teng cim ding, hih taih teng cim ding a, hih i khuapi sung khempeuh tui in ah nawk paimang ding hi. Tua ka muh tak ciangin ah tuak sungah ka khut pek tawh a dalcip hing ci. Ka khut pek tawh ka dalcip tak ciangin ah zingsang khuavak, tu dong khuavak hi. Tua hi kei leh kei om kei leng, hih bang i itna nei kei leng, i khuapi sungah van manpha teng, inn le lo teng khempeuh taimang ding hi ci hi. Tua tak ciangin ah bang ci hiam cih leh tua naupangpa pen damtakin ah hong kai, tui sung pan hong kaikhia uh a, tua ciangin ah bangci kumpipa inn sungah lutpih in ah kumpipa in ah hih naupangpa pen pahtawina tampi tak pia in, pahtawina bek tham lo in ah ama kumpi huang sungah omsak in, gam le minam adingin ah mi citakpa mate, gam le minam a it, minam a beh a phung a it mi khat mate, ci-in ah pahtawina tampi tak pia in ah, tua kipan ah kumpi huang sung nangawn ah hong om hi mate. Hih pen tuma kum 7, kum 8, kum 10 val lai pik a ka zak hi napi in ah, ka et ciang pen hih pen a piang takpi khat tuni dong mate. Tua hi ciang na khat peuh a siat nading pan a bangci dal ding, ei khangnote in mate, i lei le i ha mate, koici dal zawh ding hiam, koici huk ding hiam, hih kulhpi pen koici bawl ding hiam mate. Kitot kielnate om lo a, hih naupangpa i cihtakna mate, midang a itna, a gam le minam a itna, a veina mate, a thupitna maw, cih khat hih tangthu pen kong hawmsawn nuam hi. Late lian 127 tang 4 ah, mi khat in ah khangno lai-ah a neih tapa pen galhangpa khut sungah om thaltang tawh kibang hi ci. Hih bangin a khangno citak mi khat mate, khangno citak muanhuai khat a nei nu le pa pen bangzah tan lungdam ding hiam? A masa nu le pa zong kisam ko, nu le pa teng kisam mate. I tate koici pattah ding, koici picinsak ding. I nu i pate nau hoih la na nei hi. Nau aw hong khang mengmeng in la, huan a maidawng hong bangin. Huan a maidawng na bat zawh ciangin ah nu tha pa tha khek aw, bawi aw na ci hi mate, nu i paten. Nu tha pa tha na khek zawh saka singkang va kuai in mate. Ci-a i nu le paten, i pu i paten nau hoihna la na nei ahi ve. Tua le hih thaltang tawh ka sa hi. Tuna khangno mi tampi tak tenah zu le sa tawh kideih in mate. Lamkim lampam ah inn le lo zuan zo lo, omna khan zong zuan zo lo, lamkiangah misi pen kitam hi mate. Tua ciang hih khangno, hih pilna a nei mipa, hih khangno kikem siampa mate. Thaltang a nei nu le pa bangzah tan lungdam ding hiam? Tua ciang nu le pa zong kisam hi mate. Hih khangno thaltang, thal lawng dima i neih theih ding nu le pa inah i tate i pattah ding. Tua khit tak ciang nu le pa i pattah sang inah dena ka cih mah bang inah ei nu le pa mahmah zong lampi man i tot masak ding mate. Ei a tawn masa ding pen lampi man nu le pate hi hang mate. I nu le pate ei kitawngtawng, kihaphap. I taten bang cung mai ngap ding mate, i taten bang ci thu hong dong ngam ding. Kei bang pen ka neu tunga kipan Zolai tan Liko khua Khamtung pen mipil gam mahmah ding napi inah bangmah kisin zo nai lo, khuata pana kikhangkhia hi. Tua ciang pilna pen deihza kisin zo lo mate. Zolai tan li ciang bek om a bangmah thu kithei lo mate. Tuni Khamtung gam bang en lehang mipil ding pen tam mahmah, laitan nei ding tam mahmah mate. Tua hi manah nu le pa nah lampi man i tot masak pen kisam a. Inn sungah nu le pa kitawngtawng le nu le pa thusim mate. I dotnop zong thu tampi ta om hi, kidong ngam lo hi, nu le pa teng kitawngtawng le. An nek khawng ciang kihaphap lehang mate. Kivuakvuak kisatsat le i tate bangci inah pantah zo ding mate. Bangci inah thal lawng dim inah thaltang koih thei ding hiam mate. Thal lawng dim a nei mipa bangci inah nu le pa lungdam ding hiam na na ci hi mate. Paunak a lian 6 a neu 20 bang ci hiam cih leh, ka ta aw, na pa hong thugente bangin gamta inla, na nu hong thugente mangngilh ngei kei in ci. Ka ta aw, na pa hong thugente mangngilh ngei kei inla, na nu hong thugen bang gamta in ci. Paunak a lian 6 a neu 20 mate. Tua na gen hi. Tuna nu le pa nei lai teng khut lam ding ci leng honpi khan lam ding hi hang. Tun kei bang nu le pa kinei nawn lo, thu i dot nawn hang thu kidong thei nawn lo mate. Ei ang ka nu ka pa hong thugen kammal khat bang ci. Kammal khat ka phawk om lai tu dong maw. Ka nu hong gen kammal khat zong, ka nu a pen bang hoih ka sak mahmah. Ei Khamtung lam pen handbag pua inah, i nungah kipua inah, pek neu khat khual kizin hi. Ko khua bang khuatai cia khua, Buanli pan Tedim kipai. Na nuk na tutna singlim nuai na tut tak ciang inah, nisa nuai gim mahmah na tut tak ciang inah, na dinkhiat ciang inah na tutna na nung en in ci. Mate, ka nun pen tuang vaikhak hi. Bang hiam cih ei lam khawng pen kawl lukhu tawh nisa lo mahmah, guahzu lo mahmah mate. Le kawl lukhu kipua thei zel hi. Tua hi ciang inah ka nung pen pel lo in hamtang in na mangngilh na nei hiam? Ci inah ka nu kammal pen tu dong in amah pen hong nusia sawt ta mate. 92, 94 kum pek ang ai tu dong pen kammal mate. I nu le pa a dam nawn lo a kammal hoihte ciamteh a mate tua. Ka deihna bang hiam cih leh a nunung lam pai ta ni inah. Hih teng ka deihna bulpi in bang hiam cih leh, genthei hamsapi tak kinungta a mate, pilna zong deihzah kitung zo lo. I pakan mate, khangno hileh bangci ei i uatana ei i ukna khat tawh pakan hileh thupi sa ing mate. Tua khit tak ciang pilna siamna nei zo lo, ei ut bang kisem zo lo mate, ei siam ki tulai mun hih lai munah bang ci ni, biakinn sung lianah ka muh hi, ei siate nih mate, Sia Daniel le Sia Thu Mung. Amaute nih bek hi mawk ai, amau i uatana tawh mate, an a ne zo mate. Tua le ei ut lo pipi, an sai kong kuanna sem nawn maw tua niangpi. Tua hi ve. Ei siamna, ei pilna tawh an kine zo lo a. Ei siamna, ei pilna, ei uk tawh an ne lehang bangzah tan i daupaina i ma zangin lawhcing zo ding hiam mate. Tua pen thupi sa ing khangno ta dingin. Pilna siamna nei lo kithanem thei, a iang pilna siamna i neih loh hanginah lungkiat nading om lo hi mate. Tulai mihau pipite, milian pipite en lehang amau zong laitan nei tam lo hi mate. Pilna le hauhna kop pen mi tawm mahmah hi mate. Tua cianginah i nasepna khawng, i vakna khawng kithanem ngaihsut lo a, bangmah ka tei loh hanginah ka theih loh in hong simmawh kei un. Ni khat ni cianginah kei kumpipa zong hi thei ing, mihaupa zong hi thei ing mate, sumbawl milian mahmah zong hi thei ing. Nang ni khat ni ciang mihau lo ding ci-in ah kuaman saithu ngam lo ding hi mate. Na khantawnin zawng ni teh ci-in kuaman saithu ngam lo hi. Tua ahih manin ah i lungkiat nading om lo a mate, i lungneu nading om lo a, hih thallawng dim a om thaltang a neipa a lungkim mah bangin ah, ei in ah i van ding van teng khempeuh kimin hi lehang, i nu le pa bangzah tan lungdam ding hiam? Nu le pa dahna khitui a luangsak kha i om leh lungdamna khitui tawh laihsak lehang, i nu le pa bangzah tan lungdam ding hiam mate. Mali ka tun tung mang hia, khat in hong thapia den, no sawma khat mate, na Pasian hoihtak bia un, ko Pasian pen ka biak ta un, ka nu le pa pen ka daw hi ung ci. Aman a pa ma, hua pancian khua singtehte, tuate va lai-in ah Pasian tau va koih tangtang mawk ahi ve. Tua zah ciang a Kawlte in ah mate, i Kawlte in ah Pasian bia mawk uh ahi ve. Ei tua zah Pasian bia lehang, a nungta Pasian bia lehang, bangzah ta in ah mazang ding hiam, bangzah ta in ah khang lo ding hiam? A nungta Pasian pen bangci, i biak ding zah bia zo lo hiam? Thu i nget ding zah a ngen zo lo hiam? Bang in ah Pasian lungkimsak zo lo hiam mate? I to zo na hiam mate? A vanglian Pasian i to zo na hiam? Ci-in ah tuni-in ah ken hih bang teng tawh, kei le kei zaw kihanthawn hi, khangno zaw hanthawn hi. Khangno pen ngai mahmah ing mate. Khangno zaw thupi sa ing. Tua ciang hih teng tawh ken tuni-in ah tha hong pia nuam le tha la nuam hi hang. Hih genna kammal hoih sunsun teng i biak Pasian in ah thupha hong piaksak hen la, a hoih lo kawmkal i gen khialh, a kihuai a kithanghuai kammal i gen kha ka om leh i biak Pasian le no a za ngaite in ah mawhmaina nong piak nading un ah i biak Pasian min tawh kong thum hi. Lungdam mahmah ing ei le. Siam la siam, zaknop la zaknop ei mate guai. Khangno le thaltang. Khangno le thaltang cin, thaltang cih a khiat nai thei a. Thaltang. A thaltang a thei in, a taktak a thaltang a dawn ah bangci a gu kikoih e. Tua mana thaltang in a min nei a khauh hi na. Khangnote pau le ham a lamah a cih nai tam maw? Tua hoih mahmah. Tua banah ei a lian pawl zong nau hoih la khawng sakte zong pawlkhat kimit sipah diamdiam in thumang thei mahmah cih lungdam. Tuna nau hoih la sa nawn lo ciang khang lo ngeingai ta ni mate. Bangbang hi ta leh i biak Pasian lim sung biakinn sung ahih manin ah ahi bangbang a nuam pen a nop pen Topa thupha, vantung thupha, leitung thupha hong piakna hi ci-in ah i biak Pasian min phat hang. Tuna sumpi, tuni sumpi i biak Pasian a ding i piakkhiat i ngah zah hong zasak ning. Mai hun sehna, Humsel, San Ui Op, Op lo, San Ui pa, Pau Kap Khaite inn ci, Setapak pa Thang Lam Tuangte inn, Maluli i siapate inn, Sili Kucing pa Jacob Liante inn ci. Tua Humsel hi cin tuna i biak Pasian in hong thukimpih le mai nipi ah hun uk dingin ah Pa Mang Lian Khai, hunpi dingin ah Pa Do Ngaih Cin, khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Sia Khen Do Pau, sumpi hanthotna Pa Nang Sian Khai, la pawl khangnote, Lamakaipa Do Lun Mung, lungdam hang. Tu i noptaka i tut theih, i khawl theih nading dangkeu an nek tui dawn hong bawlsak khangnote ahi zong pawlpi mi i siate pak hong suansak music a tuamtuam a kipan hih banga i om theih nading pawlpi sungah i biak Pasian a dinga nasem khempeuh pawlpi aitang hileh kei mimal ai in lungdamna i biak Pasian tung le pawlpi mi tungah hong ko ing. Tunah hun khak nadinah ZBC 162 lamakaiten makaihsak inah hun neipa i thupha piakna tawh sun hun pia mansak hi ni. Zingsang khatpeuh phalvak tung pan laitak khat khatin hong sam pak leh, hong kepsak ta leh i piak kik laitak phai nang hong cina diam. Ute naute i kiging ciat zo hiam, i kha in nuam na ding. Nangmah le kei kiging ciat hong mu hiam, ngakin Topa hong pai ding ngakin. Hong vaikhakna bangin i hih zo leh, i siamna zasi kei leh, i lungsim kisuanna a om kei leh, nopna pha i ngah ding hi. Ute naute i kiging ciat zo hiam, i kha in nuam na ding. Nangmah le kei i gingsan hong mu diam, ngakin Topa hong pai ding ngakin. A ngak zote in thupha ngah ding hi, vantung gam khawm ding. Sun kim zan kim a hong pai kha ding hi, i ngak laitak hong tuak diam. Ute naute i kiging ciat zo hiam, i kha in nuam lut na ding. Nangmah le kei kiging ciat hong mu diam, ngakin Topa hong pai ding ngakin. Itna le hehpihna dim a nungta tawntung kote hong biak Pa Pasian, Topa, hun ka kipat ma uh a kong thungetnate nong dawn manin ah, hih hun sungah Topa nawngkainate, buainate om loin siangtho takin nong zawhpih man Topa na tungah lungdam thu kong ko hi. Ukzawhna vanglian a minthang teng khempeuh nangman tang tawntung ta inla, Topa, hih gei sungah ka sakkhiat uh late zong ka gen uh kammalte nang a dih a santham cing a om leh nangmah in hong sansak inla, Nangma min phatna, nangma biakna nong sansak ta in, ci-in na khut sung hong ki-ap kik ung. Pa Pasian, hih hunte ka zawh khit ciang ka neih lai uh sun tawntung nangma Kha Siangtho nong tonpih ding lunggulh in, sihna pan hong tan ka Topa Jesu min suai dute ngen na khut sung ka nuntaknate uh thawkin ki-ap kik ung, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Amen.